Кӑҫал республикӑри ҫулсем ҫинче 576 авари пулнӑ. Вӗсенче 60 ҫын вилнӗ. Пӗлтӗрхи ҫур ҫулпа танлаштарсан инкексен шучӗ чакнӑ. Анчах та ку вӑл лӑпланмалли сӑлтав мар. Ҫул инспекторӗсем автомашинӑпа ярӑнакансене те, ҫуран ҫӳрекенсене те тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Водительсем хатӗрлекен шкулсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси пирки, ачасене автобуспа турттарас йӗркесене ҫирӗплетесси ҫинчен нумай калаҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе шкул ачисене илсе ҫӳрекен автобуссен 10 ҫултан кивӗрех пулмалла мар. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вӗсене пурне те тӗрӗслесе тухмалла. Унсӑр пуҫне ачасем асӑрханӑр акци ирттермелле. Пӗчӗккисене ҫул-йӗр правилисемпе аса илтерсех тӑмалла. Тӗттӗмре ҫутатакан паллӑсемпе тивӗҫтермелле. Шел пулин те, пирӗн ҫулсем ҫинче ӳсӗр водительсен йышӗ чакман. Инкексен пысӑк пайӗ вӗсене пулса сиксе тухать. Юлашки ҫак эрнере эпир питӗ пысӑк мероприяти ирттертӗмӗр ҫул ҫинче ӳсӗр ҫӳрекенсене. Тытнисем те питӗ нумай, 65 водитель ытла. Пилӗккӗшӗ ҫакланнӑ уголовно наказуемый деянине ӗнтӗ иккӗмӗш раз ҫак ҫулталӑк хушшинче. Ҫынсем вӗсем, наверное, психологически ӑнланмаҫҫӗ. Ҫул ҫинче кам ӳсӗр машина ҫинче за рулем ларать, вӑл шутлать пирӗншӗн преступник. Ялти халӑх пысӑк трасса ҫине час-часах мотоблоксемпе тухать. Утӑ таврашӗ турттараҫҫӗ, кӳршӗ ялсене хӑнана каякан та пур. Мотоблок транспорт хатӗрӗ мар. Унпа уй-хирте е килти хуҫалӑхра кӑна усӑ курма юрать. Ӗҫлекен вырӑн аякра пулсан ӑна тепӗр машина ҫине тиесе каймалла. Автотранспорт хуҫисем те кашни кун чееленсех пыраҫҫӗ-мӗн. Ӳкерекен камерӑсем ӑҫтарах пулнине астуса ҫав тӗлте майӗпенрех каяҫҫӗ. Ытти вырӑнта йӗркене пӑсаҫҫӗ. Ҫул-йӗр хуралӗсем ҫавӑнпа малашне ытларах куҫса ҫӳрекен камерӑсемпе усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Асӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем йӗркене ҫирӗплетме те, ҫынсен пурнӑҫне ҫулса хӑварма та пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Александр Петров.